Dag ass och haut en normale Schaffdag fir de Gilles Linster eriwwer gaangen. Net eleng, dass hien am Immobiliegeschäft täteg ass, mee hien ass och Pilot an der europäescher NASCAR. Ech hunn och elo vun senger Zäit profitéiert, fir mat him e klengt Gespréich, e klenge Réckbléck virun der Finall vun Zolder op d'Saison 2018 ze maachen. An jo, ech notze dat heite lo fir enk e bëssen op d'Saison erëm anzegoen. Ech wëll och net erëm all ze vill iwwert d'Saison verléieren. Ech mengen déi verschidde Coursse si mer ëmmer no der Course drop agaangen, e bësse gekuckt wéi, wou, wat, wat gutt gelaf ass, wat net gutt gelaf ass. Am grousse Ganzen ass et fir mech eng gutt Saison. Ech sinn am Moment Aachten an engem Feld wat e gutt Stéck méi staark ginn ass dëst Joer wéi lescht Joer. An jo, mir hunn déi grouss Finall nach virun eis, Zolder, wou mer alt erëm duebel Punkte kréien. Et steet nach alles oppen, dat heescht ech kann nach och vun der aachter Plaz nach mäin Resultat vun den Top 5 erreechen. Dat läit alles e bëssen u mir, un de Géigner an eben och e bëssen u Chance. Ech muss kucken duerchzekommen, ze iwwerliewen an esou mann wéi méiglech futti ze maachen. 5 Circuite si bis elo gefuer ginn an du sees ons wou s du dech am beschte gefillt hues. Wat mer gefall huet ass d'Tour. Ech fill mech einfach mega wuel an engem Oval. D'Tour war ganz nei mat och mam mam europäeschen Nesca an engem Oval deen net honnertprozenteg gebaut ass fir d'Oval ze fueren, hunn ech mech séier wuel gefillt. An jo, et ass u sech dee Circuit deen ech dës Saison wäert sécher an Erënnerung halen. Sinn ech meng éischt Top 3 gefuer wou ech Zweete gi sinn An jo, ouni Erfahrung, ouni virdrun eng Kéier op deem Terrain gewiescht ze sinn, ass dat u sech déi Course awer, déi ech, déi ech an Erënnerung wäert halen dës Saison. Gilles, vun enger béiser Iwwerraschung oder enger schlechter Erënnerung kann een och net schwätzen. Bah, richteg schlecht Erënnerung hunn ech elo keng. Esou eng Erënnerung wéi an Italien, dat sinn Erënnerungen, déi natierlech och bleiwen, wann een den Auto futti gefuer kritt, wou ech alt erëm an engem Accident vun 3, 4 Autoen mat involvéiert war, wou ech leider net net konnt iergendswou no lénks an no riets mer e Wee siche fir laanscht d'Accident an ebe voll an dat Accident gedréckt ginn. Dat sinn Erënnerungen, déi huelen ech mat, mee bon, wuel näischt wat ech op laang Dauer wäert wäert halen. Ech si frou, datt dat Event duergaang ass, datt ech an enger Course Punkte krut, fir de Rescht war et net dat Top-Event an Italien. Lo ass Zolder dee leschte Circuit fir dës Saison. E ganz technesche Circuit an en plus gëtt och elo hei de Weekend vum 20. 21. Oktober d'Finall vun der europäescher Nesca gefuer. Zolder ass e ganz technesche Circuit. Et si ganz vill där Lénks-Riets-Schikanen, wou ee mat eisen Auto grouss Problemer huet duerch d'Vitess an ebe keng Assistenz op der Brems, wou mer wierklech vun héijer Vitess extrem staark mussen ofbremsen. fir fir déi Schikanen, an et sinn ebe Schikanen, wou mam Moto flott fueren ass, wou mat engem Formelwon flott fuere ass, mee mat eise groussen Autoen ass et een, wou laanscht fiert a keng zwee. An jo, duerfir fir mech e ganz technesche Circuit an och héchstwahrscheinlech erëm e Circuit, wou vill Casse wäert sinn. Fir de Gilles ass d'Preparatioun fir Zolder och ganz wichteg. Bah, astellen, preparéieren ass ganz wichteg fir Zolder. Zolder gëtt erëm eng Course wou laang ass an och kierperlech an a physesch extrem ustrengend gëtt. Wéi ech mech wäert verhalen, d'Chancë si ganz grouss, datt ech mech wäert defensiv verhalen. Firwat? Mir hu vill schnell Rennfuerer, mir hu vill onclever Rennfuerer am Feld an et ass nach alles méiglech. Et kann nach bis déi zéngt Plaz kann een nach fir den Titel fueren. Ech weess fir mech, datt d'Chancë kleng si fir dëst Joer fir den Titel ze fueren, wat sécherlech och net d'Zil war, mee ech wäert mech zeréckhalen. Ech ka mech erënnere lescht Joer ware mer zimlech an der selwechter Positioun, dass vill futti gemaach sinn, et si vill wichteg Leit, déi hätte kéinte fir den Titel fueren, sinn erausgefall, eben duerch Kollisiounen. Dofir, ech wäert mech héchstwahrscheinlech méi defensiv verhalen a soubal ech kann, soubal ech d'Méiglechkeet hunn, an engem Feld matzefueren oder am iergendwou e Lach ze fueren, wäert ech natierlech fir all Zentimeter kämpfen. Eng Kéier eng Course am Reen op naassem Makadamm ze fueren, dat ass däin Dram? All Test deen ech bis elo gefuer sinn, ech weess net wat ech maachen, mee ech hunn ëmmer Reen, et ass ëmmer naass. Soubal mer op d'Course kommen, hu mer dat schéinsten an dat beschte Wieder. D'Wiederprognosen kënne mer vläicht e bëssen an d'Kaart spillen. Am Moment gesäit et aus wann et liicht sollt reenen an ech géif mech freeën einfach eng Kéier ze kucken, wou ech mat mat menger Onerfahrenheet am Reen, wou ech mech awer zimlech wuel fillen, stinn vis-à-vis vun deene vun deene Fuerer déi dat elo schonn e puer Joer méi laang maache wéi ech. Gilles, du waars elo an Amerika, kann een dat Vakanz nennen? Ja, kanns et Vakanz nennen. Ech war bis déi aner Säit kucken. Mäin Teamkolleeg ass eng Monster Cup gefuer, dat heescht, dat ass déi héchsten Divisioun an Amerika. An Ech war voilà e bësse bei hien, e bësse kucken, wat e gemaach huet, wéi wat. Mir sinn och eng Course ebe kucke komm, wou mer wierklech ganz mat erakomm sinn, wou ech enker e bëssen och Leit vun deem Team vun dohanne konnt kenneléieren. An voilà, fir all de Rescht, voilà, muss ech nach de Ball e bësse flaach halen a kucke wat déi nächst Zäit op mech duerkënnt. Also eppes Richteges si mer net gewuer ginn. Och scho wéi dat lescht Joer hu sech vill Fannen, dorënner och vill Lëtzebuerger zu Zolder ugemellt, fir de Lëtzebuerger Fändel an der Rennatmosphär ze schwenken. Dat bréngt jo ganz bestëmmt zousätzlech Motivatioun. Jo, ech krut schonn e bësse mat, wat se am gaang si ronderëm ze organiséieren. Anscheinend gëtt dat erëm eppes richteg Grousses, nach méi grouss wéi lescht Joer. An jo, ech war lescht Joer, dat ass wierklech u mech gaangen, ech gesinn hunn, dass wierklech, dass een d'Leit och fir de Motorsport begeeschtert kritt, dass esou vill Leit wierklech hir hir Zäit geholl hunn, bis op Zolder ze kommen. Ja, ech freeë mech wierklech, wierklech dëst Joer erëm d'Leit do ze begréissen, d'Lëtzebuerger Fändelen ze gesinn. Dat ass eng Éier als als Lëtzebuerger Sportler kënnen an där an där Richtung eppes ze maachen, fir d'Land, fir de Motorsport an natierlech och fir d'Leit, déi engem, déi engem do noginn. Dat ass eng grouss Éier. Ech probéiere mech an der Perséinlechkeet net ze veränneren. Ech probéieren nach ëmmer meng Resultater ze maachen. Leider muss ech soen, ob elo 100 Leit oder 200 Leit do sinn, ännert fir mech am Niveau Virbereedung an Niveau Leeschtung net all ze vill. Wat méi Leit do sinn, wat ech mech natierlech ëmsou méi freeën. Natierlech gëtt den Drock och liicht méi grouss, wann iwwerhaapt Leit do sinn. An jo, dat ass schonn eppes, wou ech mech elo e bëssen drop astellen, e bëssen och fir meng Leit do sinn. Ech mengen, et ass net nëmme fir Course ze fueren, an Auto ze klammen, erausklammen an heem ze fueren. Ech wëll och fir fir d'Leit do sinn an hinnen och einfach d'Nascar an den den dee ganze Motorsport esou no wéi méiglech bréngen. Gilles, am Numm vu Venio TV soen ech der Merci fir dëst flott Gespréich a wäerten no Zolder ons dann nach eng Kéier zesummesetzen. joining in the commentary box is, is the Elite 2 driver Gilles Linstone. You know, great to have you along, Gilles. Um, we start the conversation. Warm, but it's not too warm, and there's, and there's no breeze at all. Is, is that what you want as a driver? Yes, that's great. For sure, there are also drivers who want to, to race in the rain, but this temperature is it's great to race. Perfect, but, but over a quarter.